Assalamu alaikum, alaikum. Watukufu waishilizi wahe sauti ya Radio Kartala, ngamdjo ramwoneseni mbapvi le namna ikao ngedjo mpermeteni msuive ye Radio Kartala en ligne. Ikao iyo événement au iyo ambition ikao wendji harumwa waishilizi watukufu wakana hamu nayo, mana ikawa permettre, ikawa obligé heno wakati ulenda werenga ze kaseti, werenga ze disque dur zao, ze fichier zao, ze charge. Apvaha yo ketsina hata besoin hata. Il suffit ukena namna ya ushinda ukena accès sur internet. Hayizo miongoni mwa ze méthodologie za mndru accéder ye radio, il suffit mndru yakena connexion sur internet. Ye namnadje? Ngarendo rarenge méthode ya mndru télécharger application iparwao Comortech, ya hupermettre haho dju ushinde ucapter ye signal yahe Radio Kartala à partir yahe ye interface ya Android, ya uramia ye application Android. Il suffit nde wandzihe ye mot Comortech, uyandzihe harimwa ye Google Play, halafu ngedjo hunika application ndraru. Ye application zahatru zo nde ze mbili ba, isha wanu waliho ngapvo isimu ikao ngiyo semblant ne isimu yahatru, ndo wanu wa permettre wa index wani Google. Halafu il suffit ucliquer harimwa ye Comortech, baada yapvo eka mfano kudja i installer, ngedjo hunika option ya u installer, au lieu ya unika option ya ouverture. Apvaha ngarendo ra cliquer open, ngono, eka mfano cliquer open ngedjo hunika ni parwa splash screen, halafu baada yapvo yubaliye yupvehe harimwa ye menu, au rambe nde interface d'entrée, ikao nde landing page. Halafu apvasa ngodjo enda wa cliquer harimwa menu droite, ikao ngedjo hunika menu ya ndrongoo zindji, mfano ma home, radio développement, newsfeed, travel, tourism, education. Halafu ngedjo permettre tsena urudi uchanger lugha. Sha ni apvaha ngarendo ra cliquer directement harimwa ye Radio Kartala. Halafu re cliquer harimwa ye Radio Kartala, ngedjo hunika page, ikao ye page iyo ngiyo traduit en français en même temps. Halafu yupermettre haho dju ushinde uone option ikao ngiyo option par défaut, amana ngari considérer uka ze téléphone za nyumeni, au ze ordinateur za nyumeni ngiyo zona fonctionnalité ya henu ikao ndo iparwao HTML5, ndo iparwao HTML5. Ya hupermettre haho dju ushinde usuive. Eka lo mfano ngapvo ordinateur ya made ze génération za Pentium, ne ze Mac za hale, ngedjo kiri urenge option numéro 2. Ye option numéro 3 tsena yo option ya saya, halafu hata ridiri yeshele ya mbapvi, yani umale ikao ndo wanadamu wakaya, ne tareha ya husu évolution ya technologie, ngedjo kiri ucliquer harimwa ye option ndzima, harimwa ze option nne zinu, option iTunes, Media Player, na Real Player, na QuickTime. Halafu apvasa ye option numéro 1, yo nde option ikao ngiyo lié ne image inu. Donc, apvasa ngamdjo cliquer directement harimwa ye image inu, halafu ne cliquer harimwa image inu, ngedjo unipveha harimwa ye interface ikao ndo idjo unipermettre hangu dju ni suive ye radio. Donc, apvo à partir yahe ye namna ya ambao redirection, au hau ushinda urediriger ne interface, riziya hata ndrongoo za publicité, kapvatsi hata page pvanu, she page iyo nge permettre haho dju usuive ila hali ikao ndo radio, ila hali ikao ndo ye émission itransmettre à partir yahe ye studio hatru ya Moroni, yahe ye Radio Kartala. Hayizo, apvaha ikao ndo wandzo wangaliye, ngodjo ondoka yani ye interface inu iyo, ikao nde interface ikao ndo kiri u élargisse, au igarde namna ikao ndo iliyo, yo nge upermettre haho dju usuive à temps réel ye information ikao ndo zidjiriyo. Hayizo, hatru dju izo ikao ndo sisi raka handza rifanye pvanu, mndjizo nukaya, ngedjo kiri usuive ye radio à partir yahe ye site ya seleani.com, au udje harimwa ye comortech.com, au udje harimwa ye page yatru ya Facebook, yambwao ndi facebook.com/comortech, ikao ngari publieo ze information. Hayizo heni mwana mkomori, au mwana mdjeni ikao ngu hutadjiyo yadjuwe tareha ya husu ye science, yarudi yadjuwe ila hali ikao ndo ma politiciens wakaya, ne heli ikao ndo izo wakado hamba, rakado ka ani en accord, au en désaccord, pvadzima ne suna zahao, au yandzo yadjuwe ze avancement, ze développement récent ya technologie moderne, au yandzo yadjuwe ze découverte, au yandzo ya contribuer harimwa ezo wafikiriyo, au ngudjo djuwa yende harimwa page yatru ya facebook.com/comortech, ya suive, yarudi ya transmettre zo ndrongoo ikao ndo yandzao, au mndru yadjuwe directement yandjiye harimwa ye site yatru ya comortech.com, au mndru yadjuwe yandjiye harimwa ye site yatru ya seleani.com, ya transmettre ze message zahe, ngaridjo djuwa rizipvehe, ngari créer ambao calendrier des activités de transmission, ikao ngedjo urumilwa no wananyasi ikao ndo walo harimwa studio Kartala, ngwadjo hirenga, warudi wa ipublier harimwa ze archive ikao ndo zilo na ze publication zahatru, Ikao ngedo kiri msuive ye calendrier yahe transmission yahatru, na événement ikao ngazidoka en direct, ikao ngamdjo zisuive de par le monde. Donc, iyo ndo muhimu raka handza ripviriye, rimwoneseni mbapvi, ila namna ya mrubua ye radio à partir yahe application Android, mana ye application ya iPhone ngedjao, yo ngedjoka disponible à partir yahe ye mezi inu ikao ngedjao, na application zindji ikao ndo zidjao, ili ziwonese ila ye direction pratique. Kartsi harumwa direction ya djombodjo au ya ndrongoo zindji. Ye direction yahatru yo ngiyo direction pratique ya upermettre wana wa Komori leo wakena accès ya éducation, wakena accès ya udjuwe zidjiriyo pvondze, wakena accès ya indépendance. Mana, jusqu'à nos jours, nous avons des réflexions ikao ngazi reflecteo ila namna ikao ndo vision ya handani ya 50 ans avant, hata wakati ulo nuwo unu, ye Komori ketsina situation ikao ngiyo tellement dédiée avec une diplomatie, na si ngari avanceo harumwa namna ya ushinda ricréer méthode pratique ya upermettre hini mndru ikao ndo udjo dunga harumwa ye radio, udjo dunga harumwa ze émissions zahatru, udjo dunga harumwa ze événements zahatru zilio harumwa ze, ambao ze chaînes de médias ikao ndo lonizo yahusu ye Comores Media Holding Group, ikao ndo Comores Tech, yashinde yakena accès ya heze informations izo de par le monde. Apvo ndo pvahanu ikao sisi rakantsi ramba uka ngaribuwao ye institut ikao ngedjo permettre pvadjiri formation technique ya na formation professionnelle ikao ngedjo kahandisa rangu ndo mwezi wa septembre, inshallah, ya ho mwaha unu. Ngarimbushao na wakati wa saya na mparani ha mara ya saya ukaya ye émission, au ze émissions zahatru ikao ndo transmettre en direct, ngizo lié ne tarehi, ngizo lié ne science, ngizo lié ne ze découvertes, ne ze recherches, ngizo lié na méthode pratique ikao ngaridjoka ulufanya émission za umwonesani namna application par application, ya umwonesani namna événement par événement, ya umwonesani namna harumwa namna ya secteur makhsus, secteur yahusu éducation, secteur yahusu média, secteur yahusu engineering, secteur yahusu affaires, secteur yahusu travel et tourisme, section yahusu développement ne communication ya Komori. Assalamu alaikum.